dirangkaikan dengan pembacaan doa. Kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wala udwana illa alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Masya Allah, kullu ni'matin minallah. Masya Allah, khairu kulluhu biyadillahi. Masya Allah, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Syukur mappoji lao salajang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan aga kuatkan maelo makkibunang ri Puang Allah Ta'ala. Sementara relaki salaiwi sininna urusan dunia. De' naisseng maelo tolong syafaat. Maeloki lolongeng panganrang mappittama ri suruga. Salawat nennia pappasalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi uswatun hasanah. Nah, sebelum saya lanjutkan apa yang diharapkan oleh panitia, lebih rioloi melalui kerelaan kita. Sarekkuammengngi pada bersama-sama dibaca surah Al-Fatihah. Kemudian nappai rilau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi mancaji siangiwi kuburu'na, mancaji loangiwi kuburu'na. Engkatoparo yolli imatti tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alenaro sahabatku Haji Muhammad Amis. Amin. Ila hadratil Mustafa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Wakkatu marampe Nabitta makkedae, nigi-nigi tau mate, na de gaga tau rampe-rampe madeceng, maka Nabitta lennye itu tau. Jaji naro manakku mana syahid mana. Aja napaja ngerang-ngerang kota yang ekonomi menjadi pamase. Kemudian saya hormati Bapak yang mewakili Kepala Desa Rokko. Yang saya hormati Bapak Kepala Lingkungan Ongko, kemudian Imam Desa Ongko, dan bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh-tokoh masyarakat, majelis taklim yang sempat hadir, dan seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sininna kurang lebih hadir. Engka hadis Iyarega pada yewe, yewe, iyanaritu majelis taklim. Bahkan natellai Nabitta yang Raudatul Jannah, dare-dare'na suruga. Nilolongi Nabitta kepada lao mala hikmah. Na engka wedding riala matti modalatta investasi, hukum pemmawari mangolo matti sirajanna pemmawari. Syafaat, badanai Puang Allah Ta'ala, tamano suruga. Pigai babanna suruga melo. Nah, sininna tu lebih oke hadir. Aga naseng Nabitta, makkedai, "Huduru majalisil alimi afdalu min salati alfi rakaatin." Sikira-kira kattana makkedai Nabitta, ihadirikinna ita siddi pertemuan atau majlis, monroie tauwe magguruiwi agamata. Monroie tauwe siparengngerangeng ri tujunna anu napurioe Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, afdalu min salati alfi rakaat. Megai faedana, megai appalanna daripada engka tau papole sempajang sunna 1000 rakanna. Kira-kira engka umpama sajitta koe sampano, pammulani de mengaji alena ro mengaji de ro tosi mengaji. Terus massempajang 1000 rakanna. Mega mupi najanci Nabitta matu sijang atau dua jam lagi baca. Manessai kalangi di lorong tello. Nah, jadi itu lebih. Jadi pasengka kejadian pernah boleh jalalo maka pakkuni ini. Pakasiri-siri, ini situ belau. Aku sih bilang, engka penceramah kasi pole Sengkang. Mana genne 5 menne, mawekki menne tau. Pangadarenna. Iya, pertama ero, cini mali. lipa-lipa memang kedua arah ini pada. Oke, pemirsa, itu masuk itu sampai itu. Iya, maccaramae, berarti asalnya tempat iseng. Pengalaman kok, rumah itu. Belawa sipammulaiwi, belawa. Nah, jadi sengaja nampai. Baru boleh kaki, boleh kaki ya, kesendaya mandar. Lettu'na barasanji nabaca. Ai, de. Memmu matteru, rapaja tak macam. Nah, jadi anakku itu sama anakku itu. Sengaja nampai. Masalah, masalah tu matu ambil sejak datang. Kamu yang tahu saya. Mana dari penting. Karena Masih nang tu waktu galu, jadi ko kamu teh. Pikir pacar pikir, pikir ko ketemu ini. Ko bilang ko dia bilang. Lama sekali lah. Ya, ko tahu teh ko bilang. Aja ko berarti ko na. Ini ko mau ikut. Aja itu, itu kayak. Aja dia namanya lo bilang ke. Sebab waktu na tadi bongkar. Sama ko dia mau bilang, dia juga bilang. Kami ya. Baru nih, Ceng. Jadi, dari bongkar, makanya, meloi, segi, ada bisa ngomong di masjid. Sama tu Anis. Kenapa je boleh kumpul? Kumpul, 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 kumpul. Fokus tapi Maulana. Di akhir dia utak. Atau boleh kau hadir. Parellu itapahang makkeda iyaro riasengnge maulid, tania tu syariat, syiar, hanya menyiarkan agama. Nah, iyanaro namanya ujian maulud yang belajar sebab ini ilmu syariat, bahkan syiar ni. Pada-pada iyatu kedudukan jangko. Itu jangko, makkedai Allah Ta'ala, iko punnai jangko, piarai. Itu irinsu iyaro jangko, jangkai aja nanti. Ko makkeda Nabitta, iko de majjangko, aja mupassai. Jadi, yang sebagai wae, cellaki de majjangko. Jadi, jangan lupa sebab pada lain. Pada mi cadar, cadar maksudnya tania syariat, syiar, syiar agama. Untuk makkulle, untuk keringi iyaro cadar, anakku itu ompo. Moto kasih aku pandang. Makkedani, paling panna, paling panna, so macadar. Ini rupa ko mamoto. Makkeda, alai cadar harus makkeda, orang. Makkeda, pakai nasi iko mo. Jadi, itu lebih menjadi. Jadi, udah lah, Pak. Sebenarnya, ada syiar ni, syiar. Nah, tulani mungkin hadir. Iya, aga narampe Nabitta. Iyaro seddi sahabat perhatikan ika Nabitta. Perhatikan nasaba iyaro ko tau ipoji itu, tarik ko tau ini napaji perhatikan. Dijagai, diga sinau. Agangkanna sahabat e, yakko de nulle runtu tellengngesso, patangngesso, de naruntu Nabitta, bisi-bisi. Biasa itu runtu Nabitta. Makkeda de. Jadi, lao ri bolana Nabitta, makkeda, mega Nabitta. Jadi, biasa to makkeda, engka sama bedena, kamui. Jadi, harus kita ada makkeda, malah, uji, malah, makessing ampe-ampena, itu dia tanah. Ina pada ko tau kalasi, Pak. Mungkin Pak masih lah, suku manu. Mungkin pernah manu, tapi dia kan Indonesia. Aja itu. Jadi, magai, naperhatikan Nabitta, makkeda ero Nabitta, cuma puasa, esso Senin sibawa Kamisi. Jaji matu aku tenang, pada magi, enggak, teman rasa-rasa eta. Manessa ni engka ada jaminan lagi, makkeda, tama ki suruga. Mungkin tetap minta manessa rasa eta. Tapi dia mappuasa, manessa ni ini. Iya, apa ini dia pegang jaminan makkeda suruga yurui, pega matu, yurang tama suruga. Iya ini manessa. Makkeda Nabitta, iya alam pahangngi sahabat. Iyaro iya kutuli mappuasa essona Senin, fihi khuliqtu. Wana, ako karung monro naseng Nabitta, ijajiang essona Senin. Ka pacalama ni ro ko masigiku. Mappassu jaga, mappassu pertanyaan. Aga nigi-nigi misseng matu jawabanna ye. Bisa aga sana, roti kantong. Tapi naseng anak-anak ini. Anak-anak ini narekko tanya makkeda, tanggal siaga najaji Nabitta, melindungi. Tanggal 12 Rabiul Awal. Tolong di sirapi anak ini. Tapi lotting telloe, samana 10 tello na tu nanti. Itu 6 tahun. Aja gitu. Jadi, ada, jadi Nabitta, alena tu nayang. Alena tuli kasenna, ugau'i sarekkuammengngi ningngerang iyaro esso jajingenna. Yang kedua, engka tu hadis rampe makkeda, tungke-tungke essona Senin tu dibilang itu iyaro, pakkasiwiang pole, pole. Siaga sempajang penting ero Juma, ero, Minggue. Umpama Senin lettu Senin, siaga sempajang penting, siaga bere jamaah, siaga sumbangatta, pocong ada, irekeng ro essona Senin. Jadi makkeda Nabitta, melokka dalam keadaan berpuasa, nairekeng kesenna amalan. Jadi koni maka iya katani ero ini mammaulu mamiraja. Maka takkenne Nabitta, tungke-tungke Senin memperingati hari kelahiran. Apalagi masa Engka tu biasa rampe makkeda ero idi, tu Sulawesi Selatan, narekko tamai uleng Maulu sibawa Meraja, merasa samanna makkinreng. Kita merasa berutang narekko deni papole ero Maulu sibawa Meraja. Kan turolota, apalagi turolota ero, pojingi mangaji. Mulaini mangaji umpama tanggal 1. Lettui tanggal 30, makkiri manu, inappa nolli anak appona, nappa rasanji, nappa nabaca langsung, maulid Nabitta. Jadi, iyanaro seddi tanra makkeda, kuiro seddi tanra makkeda maladde mopi mappuji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Man ahya sunnati," nigi-nigi matuoi, nigi-nigi simata musahai sunnakku, kana ma'i fil jannah, sibawaka matti di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi Nabitta melo mega sibawa. Iyanatu seddi mai ko tolo Mekka, tiwiki lao Madinah. Aga koro, naritu meloki ilolongeng ero appalanna bere jama 40 wettu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pura massempajang, Berejama 40 wettu ki masigiku sibawaka matti naseng ri suruga pammasena Puang. Iya mi narekko to lao umrai, sikasi-kasina to umrah, iyaro ripatuju iyaro, iyaro ero senna apalana berejama. Ina mokko bola, mokko senna musala, tanya matu, orang niat. Niat dia senna masuk pada berejama, 40 essona. Somane, iyaro Nabitta purai naoloni Aisyah. Aisyah, ta'ali, loki Musa, engka melo pedakki. Engka melo pagguruakki. Iyaro pagguruakki matu, weddikka melo matu siruntu akki suruga pammasena Puang. Weddikka matu iya melo siba lete, leteng siratal mustaqim. Weddikka matu iya terimangekko sura amala'mu pole atau. Jadi makkeda Aisyah, aga ro Aisyah? Nomoro seddi nasa Aisyah, engka laloko pura massempajang berejama 40 essona yarega 40 berejama, 40 beta kepala desa, makkeda 40 esso, atau makkeda 40 wettu. Yang kedua, Aisyah, aja muatinro narekko de napura mattawafo. Makkeda Aisyah, "Wih, pekko carana mattawafo ki? Apa senna, subhanallah, nakko ki Madinah." Makkeda, "Nakko meloko matinro, baca ero apa senna, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu akbar." Padani narekko mattawafo ko, ya, apa senna. Makkedasi Nabi Nabitta, aja muatinro narekko de napura mutemmaki Akorangnge. Baik. De naerullei, baik ko nomor kurang bacaan. Boleh, de boleh palattu. Tapi makkeda Nabitta, memang bacai naseng wallau tellu, padai paka'annama qara Al-Quran, samannani baca. Jadi seddi pappakko seddi maneng, aja tatinro bawang. Kurang-kuranna tekkasiseng tabaca Qul Huwallah. Apalagi tu mulai passadia memang bilang-bilang peyawana pembuka. Maro bilang-bilang Quran, siureng aja nake. Ya, boleh ni, bisa. Nappa baca. Baca bismillah, tepat. Bismillah, Qul Huwallahu Ahad, ayat, tepat. Qul Huwallahu Ahad, baca, mampu bismillah. Lettu aga senna 99, aga nasenna Nabitta. Iya tu tau narekko mamasei Puang Allah Ta'ala, pertama-tama, de namate silalona. Ini tu sengnge mate mendadak. Sengnge mate mendadak. Aja, aja. Ini kau ini saya. Jadi itu mate mendadak. Kalau de gaga kesempatan, ini Puang Allah Ta'ala mapole ini. Iya, ku masa tamana pammaulu passempajang, inampaki 7 taung, najarami ku tomatoatta massempajang. Iya, ko tau de nassempajang, de napammaulu, de namadeceng guna padanna rupa tau, magai iya tu tauwe, namu iti rumah sakit, iurai mattau nappalabo, mate mendadak mate. Jadi ko bangsata jauh-jauh sebelumna, contona narekko lao umrah, engka memang ni kokore, engka memang ni siaga-agana pameloi pake. Jadi iyaro tadi nawedding bau makkeda awe lawattu. Ini matu boleh mengerro. Dicintai, dene cinta rupa. Ma, jadi cinta dari boleh gagal. Amala, sebab dene beri kesempatan kepada Jadi memang, anggapi, makkeda aja muatinro, narekko de napura muaddampengeng maneng tauwe kesenna sulit pada tau masalah. Aga sipakkurangi, makkedai, bacai, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat innaka sami'un. Jadi, iyana napa. Jadi, makkeda Nabitta, iya mubaca ero, mau mani sisa mubaca, jamin matu, siruntu matu di surga. Jadi, ya aja, Pasingnge maddenneki, patinriu mampellu rijang, ittillai pore pada narekko senang, pertama tau e ko jauh. Kami tu kemana makkeda, aja mampellu rijang, mampellu pada mate, ai de, ya guru memang sengnge mate. Sebab ini kue jauh-jauh bagaimana. Bahasaku iya, wewe, pas iya uleng pitu lawae, 70 toni umuru. Jadi, ku makkeda Nabitta, "Hasanu ummati, ittana ummatku monro ko linoe, baina sittina wa sabaina, aku mi antara 60 sampai 70." Jadi, iya, 70 mi matu lebbi 6 uleng, ini nak kata cegel. Nah, jadi, bukan ada saya mati di kado. Jadi, naro perlu pesan semata. Karena Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah." Sebayar pesannya, di orang yang linoe, inampo mi. Ini perlu pesannya, kota untuk mulai misalnya sejalan. Sininna tau malebbiku hadir. Jadi, denre asenna Nabitta makkeda si, magi pale, salah makkeda si, magi pale tu mappuasa esso Kamisi. Makkeda iyaro Kamisi, iyaro esso utarimai akorang malebbi'e. Jadi, Kamisi, fihi unzila, iyaro naseng essona Kamisi utarimai akorang malebbi'e. Jadi, naseng metokka mappuasa, kira-kira mancajiwi, ya, pesanna papparingerrang, karena essona Kamisi utarimai akorang malebbi'e. Sininna tau malebbiku hadir. Semangat ni tanah ini, kalau minai. Kita itu sampai. Iro, iro, tamu situ, iro, iro, kalau itu bilang, menerima, sosis, ada. Mungkin iro tau TV, sidi bulan, makoi. Na iro nanae, pai rijangi monro, aku mana monro. Nes makkeda makessing rianre. Mana ni monro, mattajeng. Bajana matuang da. Alewo. Tapi de to na tengah macam pura mani dong nappa. Namamo. Kira-kira matu ke aja na. Aja, Pak. Aja itu lebih ke hadis. Jadi makanya dia, dia harus tanpa maladde mopi ipoji Nabitta. Aga iyana rukui puang serasa lewe. Wedding itu matinro di mana dia meloki lorongi syafaatna. Pangubbina matti Puang Allah Ta'ala kesana. Atau mari juga hadir. Puraka macalamaki di daerah Tanjung Priok. Tanjung Purai. Mai Surabaya, Tanjung Purai. Pada sana Belawa, Belawa. Belawa. Jadi, tidak bisa kapan. Sijang. Jadi, apa hari. Lebih ke sijang, mana, bangsa, teman-teman, tapi nasi. Nah, ada ruang, Pak, ini ke waktu, tanya waktu, utang, uang itu. Makkedai, anak, tongka, kemarin, waktu turun, ya, di buang, ya, jalan, jalan, ya, ko paddissengenna to panrita rioloe, bangsa mana Gurutta Yunus Maratang, Gurutta Malik, Gurutta Pappaja, Gurutta Mui, ada yakko engka nabicara, seddimi napau bicara nakia pangkaukenna 100. Yaku makkukkue ulamae, magai sebahagian dena kumaneng. To, makko. Jadi magai tassiratu ada napodakki, lupa engka napogau siddi. Gasi itu. Iya panaro masigi ko tuna makkatoba. Biasa ki runtu, iya ko makkeda ko masigi, "As-salatu khairum minan naum." Awe, ko bolana mangerro. Bangsa mana naero, iya, namudangi neki alena de, namugau. Nah, jadi, biasa kan pulang, kita sama subah itu, Pak Guru makkeda, melo ko missengngi na, makkukue tu tau wacca mani mega. Iya, makkukue pesanna tau macca, tau wacca mani mega. Jadi itu bingung kita. Jadi aga, ero rampe makkeda, ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini makkeda mopi rentu, rentu. Salah mopi kesanna, meloki, mengkania makkeda, tarimai siaga egana wijanna, pamujana. Jaji engka melo rampengki, nasaba aga dene nasaba kepala desa, wakil kepala desa, jawa itu pemilu. Ya, ko pemilu itu, balu-balu itu kaminang terlarang, kaminang laris, nah itu balu-balu na iblis. Aga balu-balu na iblis, sisappareng tau ja. Beda tu sibiti, aja mana, aja, aja. Untuk na iblis, untuk sappar te ja, piguna wedding. Kesanna wedding, tolong alena jabatan. Supaya apa kamera telo, partai daku aja na iya. Marani sudah-sudah, Pak. Aja na iya. Saya tapi apa ko politik maja. Ya, ko politik maja ni sama. Narekko deni rulle kala, walitta, rangetta ye lisu kala. Yang kedua, yasengnge politik maja, silalona pura ipau, 5 menit purana ipau, wedding si lesi pau. Nah, jadi daku aja. Jadi, waktu pura masuk 10 tahun kurang ne rata dah. Aja na, paling mana nih ro nyeloe. Nah, jadi magi ero engka orang pikir, sekali ada sana, di sisi ada sing tau masih rehat ini apa? Ada ini ada sing masih rehat itu zaman itu. Jaji aga engka seddi iyaro, panrita di Mesir. Depa uruntu makkeda niga asenna, tapi makkedani ro koroboe, seddi to panrita, atau seddi raja, napobilang mengkalinga dakwah. De namelo matinro matanna ko de napura mengkalinga. Silappa togi areka, dua lappa togi asenna, ceramah. Oh, gangkanna nasaba napoji ceramah, mulai ero bangsana napoji Jokowi. Jadi, aga napau, napasipulung maneng ro Perdana Menterina. Nappa nawereng pengumuman makkeda, "Ingerangngi panjang ko elei, loko musapparengnga ki Massere. Accenneko ki Massere, sapparekka paccerama singkat, tepat, dan berisi. Aja musapparekka ero mega ceritana. Sapparengnga ero maponcoe, ipahang." Wai, apa makkeda ero kae ero sina, ai, engka uki wanita. Jaji, mapedani makkeda, engkana uruntu. Makkeda maga, ero ceramana, poncokna ceramana ero, ustaz ero. Makkedani bawang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Naiya decengnge lisu mati deceng nari. Naiya jae lisu mati ja nari. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wah, iya nanti puji. Wah, jadi kamanang takut nureni man, de majjumanya Pak Kui de masjid. Nureni ji majjuma. Mo de nakenna 30. Nureni majjuma. Mabela mato, kayaknya makasih cawe kami 5 meter ya, Istiqamah aja. Penting nasaba siaga kan kesempatan. Penting itu. Lo bani kua kasena, kua na lewe kia kasena. Isi untuk majjuma. Majika pa mesti lengi biasa untuk de na kasena tama-tama. Ah, jadi makkeda olireng ya tau. Jadi laoni ro kasena, tau, nasaba, melo lani makkeda iya, iya, marioi. Laoni ro tau, yolona arungnge. Makkeda ko melo mokko lao maccarama di bola tungke-tungke meloka matinro jam-jam 11, loko bola maccarama, meloka berekko seddi ringgi ulaweng. Tau tu menre iya. Pertama-tama menre ka iya, tau 79. Ibu matoa. Apakah kapal sanawiyah kalau ilmu alia? Mungkin selalu mau atau mau sebatas termasuk di Rawi Polnek, ceramah ini. Jadi, majanji ni aku, apa tadi, Pak? Insya Allah, ibu ni ada senang-senang kita, MoU. Tanda perjanjian. Sisa maccarama pulang na arungnge, tassiddi ulaweng. Pura tu kumen ya. Pada timo pa 50, 50, apa juta ya, seddi ulaweng. Jadi manre, iyanaro jama, tungke-tungke melo matinro arungnge, pulang maccarama. Jadi, de nagenna 2 taung pi lo maccarama pura narungnge, sogi. Apa tassulo tona, tanyana oto Avanza bolong. Fortuner. Pada mana oto na Belawan. Oto Belawan, oto sogi, aja naik tenang. Kemana ni mere? Jadi, apa tassulo Fortuner ni? Mau mese Fortuner kapan? Jadi, itu masalah lagi mantan gubernur ta. Mana ditahan ni? Melihat tu, 10 miliar tu. Tahan. Jadi, itu. Jadi, mana ni? Sogi ni. Orang kemana ni? Nak mulai makasih di bolana, makasih notona. Semua fasilitas sudah dimiliki. Jadi, iyaro de nasaba iyaro tau runtu ini wedding jaji, biasa metto ro maccarama. Nasaba iyatu biasa tau sisiri ati, tau pada-pada jamanna. Pada ustaz. Biasa tu sisiri ati. Masa iyaro Anak, terus tadi lo koe mo iya, misseng makkoi, makkoi ko. Bettuanna nangga, enteng ya makkeda, iyaro manna ko, na iya decengnge, lisu mati decenna ri, na iya jae, lisu mati jana ri, ko bilang itu puasa. Mo iya macca do, maccarama ko iya mo, ajadi nasappareng lasa. Ayana de. Puasa, tapi sabar, jelas. Jadi, aga lo napodangi, naseng engka puang melo podaki. Teladani, wettaro, muka podaki. Kenapa? Makkeda itu tau lo maccarama ko bolata, ampini. Anyaseng. Makkeda kokki bolata, naiya decengnge lisu mati deceng nari. Naiya jae lisu mati jana ri. Wabillahi taufiq was sa'adah. Naseng ko lisu lo bolana, tanyai tu napau. Aga napau bolana? Makkedai, de nengka wemmau bau sumpang, madajana sumpanna arungnge. Makkeda pae tau jato, sai. Nah, jadi, iyanaro saba alena massulle. Koi moras na bawa muya, ino to sogi, tassulo to. Jadi makkeda arungnge, de ko sedding uyakin. Aga denre namo mewakili atasan, mewakili kepala desa, makkeda runtuki anu makalain-lain, runtuki atasan ade nama bahasa biasa runtu, aku tanya, aga ya'nero, makkeda Allah Ta'ala, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Narekko runtuko kareba de namanassa, anu makalain-lain, de nengka iruntu ko kampota, laporoki, akkutanaki, apasanna niga wedding tanai. Aja, teman-teman, terima aliran-aliran yang tidak berdasar pada. Pamenglattu makkutu. Kaya uruntu, de miloreng itu majjama tomatoatta. Yakko ibaui gere maneng tomatoatta, yanggai Puang Allah Ta'ala tomatoatta. Deni rong majjama. Deni rong itu mappasanji. Deni rong itu mappau. Deni rong itu mappajatoang. Purana massempajang tauwe, tappa engka ributu lapangangnge. Matuji ammonro pinappa baca astagfirullah, subhanallah. Iya ko ibaca pura ki akaseng massempajang baca ro. Aga naseng malaika ko de pada makkede, nillau doang ki engka kasi. Tamu melo mantu, lo Jepang, lo melli barang, pasalama Indonesia. Jadi aja Indonesia, angke mau. Purana besok, sudah yo toni kue, na dibuka mati. Sudah tu cinampe. Ini rumah mubarak baca subhanallah astagfirullah. Natarima Puang Allah Taala. Yakin Nabi sama pada itu mati, anak itu banget. Natarima. Bikin tak senang amalan. Jadi makanya makkedai meloka buktikan Puang itu, oke, ukuraki. Makkeda baja. Iya, ko engka itu baja Puang maccarama, itu nakkeda poin mabela, memang mau nasumpatta. Jadi, lisu lo bolana La Suriati, makkeda amma'na, mate, lianna manu di pasa Hongkong, demenna maloppoe aruai pulona seppu, nappa ko melli lasuna pute 3 kilo, aja gaga muricana, aja gaga isi lainna pammessengenna lasuna pute. Lotongeng sibene nappa nasu sekitar jam-jam 10, engkai ustaz lalo. Nasa ustaz, ustaz, le pake. Wasi ini makkeda, naiya decengnge, ya kesanna, naiya jang, naiya. Meloka makkukue tuang-tuang madeceng. Jadi, lettu pakkasiro ustaz e, misalnya de gaga politik-politik. De gaga kapasalang, karena rupa tau, leppang nagarusu manrewe nasu manu. Lasuna pute. Nanti bisa makkukue lasuna pute, mammasang, aku mopi. Itu gerbang ya, mau. Jadi, naratti waktu pura manre, meloni lao bolana arung, de nasempat kasi lisu massikat gigi, nappa lao masigi. Jadi situ itu amurung sediku lao masigi. Berbeda ladde tu appalanna, lipa 70 kali narekko lao masigi, massikat gigi. Ya, ko matoleki pale, ajujung yo, ko mati atau paceki sikat gigi. Supaya ko takambeleki, na engkani mau sideppeta, idi pertanggungjawabkan ero dosana ero sideppeta. Jadi, apalagi mungkin kita, kalau ko masigi, minyak ko. Jadi, magai, jadi, magai, materlo bolana arungnge. Akko mopi yawa dengngeki natuju meni sumpana. Makkeda arungnge wae, tongeng. Mau bau sumpah. Tapi ku aja mabela. Di makkalolo atas yang makkeda. Naiya decengnge, lisu mati deceng. Naiya jae, lisu mati jae. Oh, bilang itu perasaan. Nah, beli ko. Laingngi matu, bau ko bola, laingngi bau ko yolo. Jadi, mega tu mappakkoro. Tania kumpul. Warna belawa. Aku tu sibuk. Makkukku. Itu makkukku. Monyong. Mana bangsa mana itu? Ada nih. Mari. Makkeda arungnge. Ai. Laingngi mupong polisi pulang. Iya kan porong. Ana, alekka kertasan sibawa pulopeng, nappa namaroki makkeda, "Kepada yang terhormat albojo saya, paggereku, mutarimana itu tau tinggi surai, lengkangi na unne itu kenapa perikarung sudilo mulai." Jadi ero tau kasanna de, rasiriati de, naitai, makkeda, "Ih, kasih ustaz e." Dewe lama makkeda, engka suro meti bolana arungnge, makkeda me. Isi ko nalalu makkeda, iya ko to makkilo Sengkang engka ko tanrena. Karena engka diwereng kita narekko terus tiwi sura. Aja jesi ko nalalu iya. Ya, biasa ku yale zaman ka terus zaman. Aja mami nasittai ro sura ero. Nappa nalariang kencang bolana arungnge. Nabaca pakkirina arung kepada yang terhormat, mutarimana sura e, lengkana o mitenu perikarung, ilo mulai. Makkeda iyaro asenna, ya kalau sejati, jolo-jolo. Makkeda magai, makkeda, komi jende, itu asenna Pak Ustaz Suwale itu bare lo koe. Makkeda pakkiri-kiri, de gaga wissengi wenniwe, niga ti surat, iya to lengkang. alena ibere nappa iparikanni, yang koro stase tiwi lo bolana arungnge, naloddoi, makkeda arungnge, "Mantani ulummu?" Makkeda, "Iyatu gasanna Perdana Menteritta, nasittaika ro sura'na, nappa alena tiwi lo bolana." Jadi aga bettuanna iye, tentu dipaham makkeda isapparengngi jana tauwe. Palai makkeabuki mulai palai tauwe, de najaji bumi, de ni korona. Anu makkeda pesanni, pesanna nasang ri gurutta, di sisena sini tau. Mudah-mudahan ya pesanna aja gaga terjadi di kampung, utamanya sebagai sisi. Asirina yang hadir, kira-kira kapan mau karena degaga yang katai sangadinna. Nasaba yewe wenniwe jajini kamera. Jaji fotota semua itakki, misalnya, tanggal 9 yang kedua mau. Akan sepengelatan orangnya juga, yang mana, malah buahnya, bukan limuna ini. Iyaro matu sri munri, male, kita mana, iyana tu biasa rampe ko misi, iya yang ke otota, pakai lao tama. Idi engka anyaretta, tarenreng lao makkiri jama. Idi engka sepedata, sepeda ki. Yakin makkeda, tapputara ibanna motoroe, sikotoro babang, makkara ki Puang Allah Ta'ala tama ri surga. Ika maneng kepotona, angoto-ngotoki lao jama. Kuamengi, iro matu otoe, matti. Matti ku matu otoe. Pada yanu punai oto, nasampo mabbawang, iyami napake ka, narekko melo manre, bale kiwa kawan. Nah, jadi, diangkingi, sininna engka ipake. Malatara, tutup matti TV, nappa isuro manenna, deceng. Sininna tuwami hadir. Alhamdulillah, sampai masjid ya, musala ya, apa naseng kita mambana masjid. Nigi-nigi bangun masigi, banallahu akhir. Iye kurang matu bayang bola masjid. Jadi engka rasanna wakka pa natorongki sahabat kuro, rasanna abini sibawa madeceng. Sarekkomangngi, wedding laleng, supaya masigi matu e, iya matu e mancaji pertama ri semua. Mauliki matu. Makkedai Pak Haji Mahmud, loko mai. Iya mancaji kendaraan utama. Jadi mancaji. Iyanatu narekko kesenang, Pak, disediakan, sampai Pak, sebab iya tu Pak matu, iya tu matu spiritna. Tama ri sebuah pammasena. Jadi ajana malai itu panggil jam isi orang. Iya tu makasih tak pun makan itu. Ayo lah, sana. Pemerintah Cina waktu itu. Nah, kembali ke sebenarnya, jadi pada semua orang, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم افتح لنا باب الخير وباب نعمته وباب سلامته وباب القوة وباب رزق والجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بالله التوفيق والسعادة. السلام عليكم. Amin. Terima kasih. Waalaikumsalam.